ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Tus ntawm no yog Mib Xyooj nkawd tus nyuj zoo nraug na, hnub no yuav muab coj los tso nrau nrog Tij Tooj Zeb Xyooj nkawd tus nyuj thib ib. Ob, tus ntshe tsis nrau hos. Saib seb yuav nrau li cas na, nyuj txawj no khub no. Ua yau, tsis raug lawm lauj. Nrau kiag. Tus zoo nraug thiab tus thib ib na. Ua si. Nplees plaws xwb ntag. Nco ib kub nplees plaws lawm ntag. Soj qab saib seb yuav nrau zoo cas na. Nyuj laus nyuj muaj hnub nyoog lawm nrau tau txaus ntshai txaus tshiab kawg kiag li na khub no. Sawv daws soj qab saib na. Cov nyuj nyob rau sab Lav Xaus no yeej nrau zoo npaum li no tab sis mas hnub no yij laug Nom Moo ho los muaj ib rooj plig hu plig thiab, yog li ntawd thiaj caw cov nyuj sawv daws tuaj nrau na. Tus liab sab laug sab tom no yog tus nyuj thib ib, yog Nom Tuam Xyooj tus na. Ho tus dub no yog Kuv Kwm Xyooj, no yog Xav Tsheej nkawd tus nyuj zoo nraug na. Nyuj txawj lawm, yeej nrau npaum no koj txawj kuv txawj ces cia tsis sib raug li lawm na. Tiam sis yog cov nyuj nrau dig xwb no tsis tau na. Nrau kiag los li no lawm ntag tsoom phooj tsoom ywg. Ob tug nyuj no ces nyuj txav na, txav ntej peb cov nyob tom no thaij duab me me na. Ob tug nyuj no ces leej twg muaj lub txiav txim. Yog, tau kiag kub, tob tiag tiag lauj. Tob tiag tiag tag nrho sab kub laug sab laug. Yog, khwv kiag kub ntxiv. Raug kiag ob kub lawm ntag lauj. Txawj tiag tiag lauj tus nyuj zoo nraug no. Raug ob kub ces tob tiag tiag li ntag tsoom phooj ywg tsoom ywg sawv daws. Ua tsaug ob tug tswv nyuj coj los tso khub nyuj no rau peb sawv daws tau saib na. Txawj tiag tiag lauj tus dub no. Tus nyuj thib ib no los phev mob kawg kiag, raug ob kub li no los tus yees xwb ntag lauj. Tuaj thawj kiag tus liab chaw na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ua si lawm. Yog tsis muaj rooj plig no khub nyuj no tej zaum yuav cav tsis tau peb sawv daws tau saib li. Tiam sis hnub no yog rooj plig yij laug Nom Moo rooj plig thiab tus nyuj liab tus nyuj zeeg ib no los puav leej yog yij laug Nom Moo tus tij laug tus thiab xwb. Yog li ntawd thiaj txiav txim siab muab coj los tso nrau na. Lub ntawd, tus dub cas zoo li tseem yuav muaj lub xoob siab. Rau tus uas dub qhov muag sab xis sab tod lawm na. Yog kawg. Ua si lawm. Cas yus twb ua raug lawv sab npaum no los cas zoo li yus tseem muaj lub siab thau tsawv thiab yog ua li cas lawm. Ua si, ua yau, ntuj, nplees plaws xwb ntuj. Tshav kiag txaws txua lawm xwb ntag lauj. Nyob qhov qis lawm. Tus no coj mus nrau nyuj xeem lawm xwb, tus dub no. Ua nyuj nyob rau Lav Xaus ces txawj ces tsuas taus li tus dub no xwb. Yog tsis thev mob tej zaum tawm los na yeej thev kawg kiag thiab nws thiaj li. Tus dub no los yeej yog ib tug nyuj nrau zoo kawg kiag tiam sis mas tau swb kiag li no lawm. Ua yau, sib tham li ntawd na tsoom phooj tsoom ywg na, ua tsaug ob tug tswv tso khub nyuj no rau peb sawv daws tau saib na.